Kardom, pini adap birta along pen neli Thare Sarnong Klar Hanse, non birta angton pen arju-ik tha. MLA Dorsing Ronghang pen inut arloso phone pen kachingki call recording social media achatai along viral det aputhak lam ki kephovek arloso pen District Press Club of Karbi Anglong asai hem along lamklar kachipipon. MLA Dorsing Ronghang pen phone kachingkivek arloso pen pherangke atum angno kaningjepon alam lang-ik sinang. Alam ako lang bisa kiba. Ini audio viral tet tu. Lasi pini ne vang nangkok lo press meet lo. Alam kethan ta ave. Lasi monit atum aphan nangkesik nangkepuson amat ne nangkethan nangkok lo pini anke. Hei si alam, pini aso politics, politics nangdet lo. Itum chekele ke aso ke chokong lo monit. Te mena an pen kethan alam ta ave. Hei si alam. Family alam. Si isuman ne kachechok itu, kita. Ne sumsi kibon si kibon ahem isi pusi. Ako, audio ta recorded pusi chinine. Lake non alam ta lake koson aphrang alam apa. Amatsi kilo pulo pulo ne, already police case ta pidamlo ne, FIR ta pidamlo. Ako ladak ne, ichok chik isuman do, ne kachechini. Chingkibom, chingkibom lo, alangli CEM sir amen kali lo, koson lo ne, lasi ne methang kam si media ta chehang nanglo CEM sir aphan. Lasi through media nang benda ko ne, media chehang lo pini. Lasi nanglitum ta ington iknon lo pini, press lo pini. Lasi ne ta inut so-arlo, kachoklem binong kali ne ta. Lasi komatne angbong lapu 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 lo ne ansi ketok anta ne lam karju-ik lo, lasi nangtum hala ta puli tam det tambe. A story ke hala si dolang lo. Lasi ne Karbi Anglong arat pen request lo je, komat komat ne men anta ne gur ne photo nangkipi, komat ke nangkipi ke jatuh si chini lo. Lasi ne ta inut so-arlo pen apot ne image alam do, ne future alam do, ne career alam do. Note ne ta legal help channel kok ne ta. Ne gur sitame ka viral atum an ke delete etha, chingke chingpu etha, chini chini lo. Note ne ta legal help channel kok ne ta. Okay, kita do. Ne photo pini la ta post ada social media lo. Lasi la kisok chima chiding alam pinta matha chakri mati. Lasi lason bang nangli pipi dan lo. Ini pahnya men tu hai. Non ta. Ne lam karju-ik ya, tapi la tuma ko ne. Ne men ne gur sok nang lap nang post pilap. Ne tadi future ne career nang pa choding. Ekta audio recording ajoine ke nangli aphan nang, character judge nangli mati. Bang character assessment kuri nangli mati. Lagi le bile kopine video nang sudah nang lo taho. Labang nang sudah me chisi kar ji. Ta ekta lam ta ching chot ching ke hala an. Mane nang kusit nang me nang. Komo nanglitum FIR ke launch tu kong, bang comment han theng na. Ani sini lam klar ko chitong ta di lo. Mane lam hoi pidamlo ma la nangliphan social media along, mane FB along post atum aphan. Mane labang ne non si pidampo. Non si pidam. Non si pidam. Ami na mokha ke dolo ne. Sitame lam hoi abang pivekpo. Pivekpo. Oh, pivekpo. Ni, si question. Non ta kechok chamu ni lata. Ni already ni FIR launch ta dolo. Case ke thana along si dolo. Bang police investigate kuripo. Lasi ingke ansi 15 ani, Karbi Anglong All Women Forum, Forum ahin benta. Neliphan chini kiba dokor, lasi latum aphan ta ne lam karju-ik lo pini. Ne pen thang alam ta bi pusi lam karju-ik lo. Lasi pini pen pini hin pen ke lason mo ansi lason ako ke longlelo. Ne ta lam pin jithe mo eta lo sitame ne clarification ke la. Lasi nephan ta non ake angjinso tha, ne ta inut so-arlo. Lam pin ta nang kusit nangle, alam chini pin pen ke. Lo ke lasi. Nangle matha lo ke la ke la. ইমান মানে, ইমান মই হেৰেছমেণ্ট পাইছোঁ এতিয়া, যে কিছুমান মানে মোৰ নাম, মোৰ টাইটেল, মোৰ ফটো চটো দি ফুৰিছে ছ'চিয়েল মিডিয়াত। কথাটো একো নাই, ঘৰৰ কথা। এইখিনিৰ লগত অলপমান ধেমালি কৰিলোঁ সেইটো। কিন্তু এতিয়া কথাটো ক'ত, ক'ত, ক'ত গৈ পাই গ'ল। সেইটো কাৰণে মই এতিয়া আজি আহিবলগীয়া হৈ গ'ল মিডিয়াৰ ওচৰত। আৰু মই যদি তাত কিবা কথা কোৱা যদি কোৱা নাই, মই চবক মই চৰি খুজিছোঁ। কিন্তু কথাটো একো নাই, সেইটোৱে জাষ্ট ধেমালি ধেমালিতে কৈ পালোঁ কিবা কিবি, সেইটোৱে আৰু। আৰু মই CEM ছাৰকো মই চৰি ক'ম, কেলে কথা কথাতে তাৰ নামো ওলাই গ'ল, CEM ছাৰৰ নামো ওলাই গ'ল। মই পাৰ্চনেলি গৈ মই চৰি খুজিলোঁ। এতিয়া থ্ৰু মিডিয়া মই এতিয়া আকৌ চৰি খুজিছোঁ ছাৰকো। খুজিছোঁ ছাৰে মাফ কৰিব। আৰু সেইটোৱে, এতিয়া কথাটো মই অলৰেডি FIRটো দিলোঁ, আপোনালোকে থানাত গৈ এনকুৱাৰী কৰিব পাৰে, মই FIR দিলোঁ। আৰু এতিয়া আজি আহিবলগীয়া হৈ গ'ল। সেইদিনা গভৰ্ণমেণ্ট ফৰামতৰ পিনৰ পৰাও কিবা এটা কথা আহিছিলে সেইদিনা মিডিয়াত। সেইটো কাৰণে এইটো ক্লেৰিফিকেশ্যন দিবৰ কাৰণেও মই আহিছোঁ। কথাটো এইটো নাই। আৰু এতিয়া যোনে যোনে মোৰ ফটো, মোৰ নামবিলাক ভাইৰেল কৰি আছে, মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, সিহঁতে এতিয়া ডিলিট কৰি দিয়ক, নহ'লে ৰিমুভ কৰি দিয়ক। মই এজনী ছোৱালী মানুহ, মোৰো ইমেজ আছে, তো ময়ো মে বি কালি মই লিগেল হেল্প ল'ব পাৰিব লাগিব, হ'ব লাগে, মানে ল'বলগীয়া হ'ব পাৰে মই কালি। লিগেল হেল্প মানে মই FIR দিব পাৰিম। কিন্তু যোনে যোনে ভাইৰেল কৰিছিলে, সেইটো এগেইনষ্টত মই FIR দিম, আপোনালোকে গৈ থানাত চেক কৰিব পাৰে। মই এইটোৱে ক'ম। আচ্ছা, এইটো কোনে ভাইৰেল কৰিছে আপোনাৰ মতে? অডিঅ' যাৰ ওচৰতে আছিলে অডিঅ'টো, তাৰ নামটো বৃহৎ নাৰ্জাৰী। বৃহৎ? বৃহৎ নাৰ্জাৰী। বৃহৎ নাৰ্জাৰী। অ। আৰু তাৰ ফ্ৰেণ্ডে কৈছিলে যে সি কিবা অডিঅ'টো দিছিলে লংচদাৰ টিমুঙক। লংচদাৰ টিমুং। টিমুং। আচ্ছা, কিয় কৰিলে তেওঁ? মানে, আপোনাৰ ফোনত আপুনি কথা পাতিছিলে নে কাৰ ফোনত কথা মোৰ পাতিছিলে? ফোন নহয়, ভণ্টিৰ ফোন হয়। অ, আৰু এইটো এতিয়া কথাও নহয়, 2 বছৰৰ আগৰ কথা। মই লিখিত মই অলৰেডি দিলোৱে মই এইবিলাক, তাৰ ওচৰত। আপোনাৰ ভণ্টিৰ ফোনৰ কথাটো নাৰ্জাৰী কেনেকুৱা পালে? ভণ্টিটো নাৰ্জাৰীৰ বয়ফ্ৰেণ্ড হয়। অ। অ, নাৰ্জাৰীয়ে মানে ভণ্টিৰ বয়ফ্ৰেণ্ড? তাৰপিছতে আৰু তাৰ ফোন বেয়া হৈ গ'ল, ভণ্টিয়ে তাৰ পুৰণা ফোনটো দি দিলে এই নাৰ্জাৰীক। আৰু এইটো অডিঅ' ৰেকৰ্ডিংটো তাত থাকি গ'ল। এইটো 2 বছৰ পুৰণা কথা, এতিয়াৰ নহয়। সেইটোৱে মই এইটো Assam PHE asaikam kelang Minister Ranjit Das pen pherangke atum aphan PHE asaikam along longle kipidun atum aphan ta 6500 anong nam piponpo pu kapachini atengsi Matijong niphai 20 arni Karbi Anglong PHE Land Donor Committee atum pen Karbi Anglong Autonomous Council PHE asaikam kelang EM Pradip Rongpi arideng pinpur alo pachirdam. Karbi Anglong Autonomous Council along PHE asaikam kelang EM Pradip Rongpi arideng pinpur alo kepachirdam ahut Karbi Anglong PHE Land Donor Committee atum pen pinpur alo along kejongpon lake PHE Division aphan sai kedeng adim do-an longle kepek atum an voreng avarsai kelongji aphan Karbi Anglong PHE Land Donor Committee meiphu Mohon Singh Terang lapen konchungbang Gadiram Baglari atum pen pinpur alo along kejongpon pado. আগন্তুক দিনত 22,000 যুৱকক আমি অনাৰেৰিয়াম সহ আমি 6,500 টকাকৈ অনাৰেৰিয়াম সহ তেওঁলোকক আমি কামত নিযুক্তি দিম। আৰু এই 22,000ৰ ভিতৰত ইতিমধ্যে যিসকলে কৰ্মৰত হৈ আছে, যি আমাৰ অবৈতনিক শ্ৰমিক বুলি কওঁ বা অস্থায়ী শ্ৰমিক বুলি কোৱা হয়, সেইসকলে কেইবা হাজাৰ ব্যক্তিয়ে, কোনোবাই মাটি দান কৰা ব্যক্তিয়ে হওক, তেওঁ কৰ্মৰত অৱস্থাত আছিলে। আৰু সেইসকলেও আগন্তুক দিনত 6,500কৈ টকা তেওঁলোকক দিয়াৰ কাৰণে মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই যি ঘোষণা আজি সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিলে, তাৰ কাৰণে মই জনস্বাস্থ্য কাৰিকৰী বিভাগৰ মন্ত্ৰী হিচাপে মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ লগতে সমূহ কেবিনেটকে মই আন্তৰিক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। এইটো আমাৰ কাৰণে ডাঙৰ এটা সমস্যা এটা আছিলে, সমস্যাটো আজি সমাধান কৰা হ'ল। সেইসকল ব্যক্তিক যোৱা 15টা বছৰে বা 10টা বছৰে কোনো ধৰণৰ মাননি দিয়া হোৱা নাছিলে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই যি সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিলে 6,500কৈ দিয়াৰ, তাৰ কাৰণে নিশ্চয় তেখেতসকলৰ মনত কিছু আহিব। গতিকে আমাৰ বিভাগৰ ঘোষণা এইখিনি। Aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta ingdeng nerkep kechok Lokhimon Singha So-arlo Chingri Amei atum pen meipi kepadopon abirta pherangke Rangsina Bey pen KAT News Assam along birta nangpale. Dolamara Bapuram Tokbi Ashram Bapuram Tokbi Amei hongjai along so-arlo Chingri Amei atum pen ningkan asekpi amei kepadopon. Bangso amei along adap porphai kethom apor pen so-arlo atum an kangthir amethek Lokhimon Arnam aphan chehodaisi isi ajaimek pachunpon. Puthot porphai kep apor pen rat ameipi padoponthulo. Bangso amei along bang 200 sose Lokhimon aphan kekroi arat atum chetongdun ringti. Non nang ke lasi social, ne kam nang hi non chevang non, Bangso amei along so-arlo atum keklem kejam nangji ason amun aputhak chethan chimungpon ta do. Lasonsi kephir kethak kethekvek nangji lapen arta kejum pen penan kedodedetji aphan tame bangso amei along so-arlo atum aphan than pachinipon. Lake kephir kethak asai ke neli ahin pensi hala 2007 aningkan pensi pangchengponlo, lasi thekthedet sitame adak kedokok ke isi keklem tong thekthe, laso arlosomar atum ke isi asiksak dokok, laso amatsi nelitum so adak bikoklo, lasi sitame Lokhimon kurusar lokhon, Lokhimon adhorom along ke kephir kethak abang sitame methangsi chethakvek nangji, bang pen namnedet nangji, bang pen jongsi nam pulote emethang akhei kachinghon avedetpo, emethangsi chesik nangpo, emethangsi klempon nangpo, pirthe bang pen namnepin pen emethang chesik, lo charlidun ta pirthak thek nangpo, lapen kadokave ta thak ra methangsi chepador-et nangpo pusi kurusar pulo, lasi nelitum aso ahin abang ke bor-iponpo pusi kamathalo. Choklim pen kethek tang dolo ma ante? Choklim pen kethek nonsi thekbomlo. Sitame alo abang ke non pipelang sitame chunpo, non ta pibomlo, mane thak sitame thakbomlo, thakbomlo. Ta bortoman tong thekthe amatsi kenam ta en nangkoklo. Kelang. Mo pha aphi abang ke nelitum nam ta longlelo, emethang pensi chepador nangpo. Karbi akhei angthek. Chingri atum lapu isi alongri chipipo jo, lason sitame nelitum lapusi cherap chiri pensi nelitum laso program sitame pachunponbom. Lasi nelitum ahokpet alam abang ke nelitum un-an abang ke isi kabor-ipon do, lake komane kerap longvek nangji pu alam kali. Lake nelitum ke laso ajaimek, laso asai abang ke nelitum ke lake klemvekpo. Chongdat chotelo punon ajat pen sitame nelitum ke lake klemvekpo. Lasi laso angbong akesung mane lalo, komantune ke nelitum non ke chingri amei ke nangchan, ma so-arlo Lokhimon adhorom arat atum ke non ke chingriponbomlo. Lahai laso ajaimek kedengpon ajoine, kuru kethan alam chethan chimum, lahai kedo ajoine nelitum penang an non ke lahai nangchingridun, nangchingthurdun, mane lahai amei meeting along nangkedun, la aning rung-olo. Laso apotsi isi kecharju, kechethan tekang, lapen ke laso kedam ne pudamji, laso permission mokha che-enpon nangji pu aphansi neli lahai alamsi pini so-arlo aphan neli thandam ingtung. Lapen ke inije pindeng support, inije kephir kethak pen kadokave so-arlo atum sitame, lo kecharli so-arlo atum aphan sitame, labangso inije isimbon kephir kethak sitame keroi kebu lahai sitame so-arlo atum ta inije lahai klempon pen ili laso area market lahai chethik pen ilitum voreng avarsai kerengji apharman sitame ilitum klempon nangji pu apharman aphuthaksi neli lahai alamthe si neli pini kethandamji pu, labangso rat aphan kethandamji pu alamthe ke lahai henlo. Choro-ik lo, ale kata. Lapu neli da nangli pen thang ta nangli la organize, laso committee along organizing hoi pen laso aputhak nangli pini kerem kevan lason kesung pini do-ik ma, laso aputhak la nanglitum achisi kachedanglo? Kesung mane nelitum ke ikuru pingkhar ateng, nelitum ke ningkan isi pen la Matijong niphai 21 arni ke lake laso amei ke doveklo. Lake permanent mane kedothip, lake laso apotsi nelitum ke aphrang mata sa kachesik mek abang ke do nelitum adovantin along. Non malomso apor aphan birta mungton pon sinang. Why is it so hard to find sunglasses and frame that can fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Opticare, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. It's midnight and you're struggling to find a medical store to get a medicine? Now, it's not a thing to be worried about. Alon Medical Store, the first ever medical store opened by among the Karbi. It's open 24/7 and you would find all kind of medicine over here. And you can also order medicine that are unavailable at the moment. So visit Alon Medical Store opposite Diphu Medical College. To know more, contact 9365037618. Dihin amo phit puthot birta along vangthiklo. Sarupathar constituency along non kevangji MAC kilik ahut BJP asong angbong ning isivet pen sai keklem ponji aphan me kepado pon abirta pherangke Bishnu Lekthe pen KAT News along birta nangpale. BJP Sarupathar Mandal level apharman seke tame padopon. Bangso amei along BJP asong kapangtangji lapen non nangkeleji MAC kilik ahut sitame ning isivet pen party aticket kachevan abangphu aphan kacherapdun pameji aphan kachethan kachimum pon pado. Bangso amei along EM Jagat Sing Engti, Roland Killing lapen BJP aphan kekroi arat atum chetongdun Engti. Congress party atum monit kedaklo, pudaklo, pulo sita, latum ta main challenger ko sita, mo kai ke party aphan laso kabun do jok pensi. BJP aparty ko-an koson kachingthur tong unji ma, laso chingthur the. Ta pini abang ke, kehai chen mo MP bang athom, aphi bang 80 ko-an mo nangthanglo, 84 along election ta bang kethom, bang hini vet, bang hini vet pen pini abang ke 300 plus MP. Pini abang ke Bharat Sorkar tame, aphrang Vajpayee ningkan pho, Narendra Modi ningkan kep pleng, ningkan krep pho sorkar chali, central sorkar chali. Lason thakthaksi state along ta Assam sorkar pen chenglo, UP, Uttarakhand tangho, kadokave India ke ke-ongdung a-state ke BJP atumsi chari. Lasi laso party kosonsi pini la-an kethe na ke-undet. Halaso ke-undet alam abang ke BJP asorkar vandet pen Congress atum kematha un-e, keklem un-e akam si latum keklem. Ilitum atum along than. Lasi pini neliphan abang ke central sorkar, lapen state sorkar atum, ba ladak council pen development a-scheme samukha kedengpon, rat apharman panong pen keklem pon, halaso a-scheme aphuthak ethe kini si than sila. Don atum, BJP atum pulo Antyodaya. Basic a-principle lo. Mane, keduk mo dak kaphisi, a-line lar ta, queue lar ta, hala phisi abang ta long nangji. Mane lapu pa-line lo. Kopine kelongji aphan, ne ta longdun nangji pu, hormu horma kenam, dak line kedo so. La aphrang atum longchotpo, aphi atum longledetpo kali. Akeplang atumsi longchotpo, akeduk atum longledetpo kali. Akeduk nai abang tame, kopine kopine along pen reng nangji, kereng avarsai pi-un nangji, lahelo BJP a-party basic principle. Lasi non Assam along kalangka, a-scheme kethe do. A-scheme kethe do. Bhari bhari a-scheme do. Seta a-scheme so ta. Sorkar atum matha a-scheme so ta mene. Itum chipindak me pa itum party pume pupu dabi un. Hanjanglangso along Hemphu Mukrang adorbar atum patirpi ponsi nini apharman Hemphu arani karcho asai kedengpon abirta pherangke Bishnu Lekthe pen KAT News Assam along birta nangpale. Hemphu Mukrang adorbar atum pen Karbi Anglong arat aphan bangso Hemphu arani karcho amei along kachetongdunpetji aphan kachiningri pon pado. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen danglong Karbi Anglong kethe keding atum chetongdun ringtiji pusi Tirikam amei atum pen pachinipon. Kardom pu chen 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 lo. Pini ladak Hanjanglangso along Hemphu Mukrang adorbar amei ningkan asek Hemphu arani karcho asai angdeng pini pen pangcheng ponlo. Ladak Karbi akhei, Karbi ajutang, Karbi aron, lahai kachethan kachinmum aphansi laso amei keseng pon lapen ke pining pen ningkan 22 angdeng an pensi dak klem ponlo. Lasi te Karbi atum kethe te kangduk ahut pen dak Karbi ajutang nangkethan Hemphu Mukrang Rasinja atum kethan tang ajutang alamsi kethan ponji. Isi lason pensi vangbom vangbom kethan ponbomlo. Pining pen ningkan 25, ningkan 1999 aningkan, 1999 aningkan pensi labangso a-Karbi angbong jutang jubat kebir angrang aphan ansose pithe sining ruritik pen. Akardom kadokave Karbi arat aphan anta pajir-iklo, kardom. Nelitum dak Hanjanglangso Lori Sarpo aklam along penang asengkan aphan ingdeng 22 Hemphu Mukrang karcho mate Hemphu Mukrang arani kepado ponji aphan pini pen amei, pini pen cheng pon-iklo. Lasi penap abangke nelitum ladak rat ameipi do. Halaso rat ameipi along nelitum Hemphu Mukrang adorbar tiri amei lapen dak Hemphu Mukrang adorbar reception committee mate tiri kam amei atum pen nelitum chelangsi pini la kadokave Karbi arat aphan an nelitum laso a-message mate laso alamthe kepaleji pusi nelitum dak pini media along vang-iklo. Lasi laso kevang-ik nangkok ke lalo, penap abang nelitum rat ameipi do, lasi adap baji 10 pen neli, baji 7 pensi nelitum cheng pon-ikji, lapen baji 10 pen nelitum rat ameipi doji, halaso rat ameipi kedoji along haladak nelitum. Pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.